España. No, de ahí me das 2 soles, que es de... Ashley, mínimo tu doncita del fuego, a ver. Después. Es que parecía eso, pues. Dale, sí, camina sobre la grasa. Foto. Foto, dice foto. Video. Póngalo, Pati. Ay, qué malo. Oye, como esa gente como hará, ¿no? Totalmente. Tremendos callazos, ¿eh? Ampolla, además. Tienen 1 centímetro de calle en el pie, pues no lo sienten todo, de verdad, ¿no? Pues eso es parmesano. Y es ortopédico. Es un hueso, mira.